nuevo. Ya voy a escuchar el ticket. Así que agarre sus chorifray y váyase de aquí. ¿Ah? ¿Puedo cambiar las cosas al puesto, chiquillas? Yo paso por arrogante, por soberbio y falto. Voy a salir yo de pantalla y el rating será así, vamos. No lo van a ver en su casa. No lo van a ver. Me estoy yendo. Yo me voy a arrancar con bebida matón, pero ya no puedo ya.